Фарн бадзурӕд нӕ зынаргъ телеуынадмӕ кӕсджытӕ ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут. Рагӕй фӕстӕмӕ адӕмы хатт размӕдзыд кӕй фӕрцы вӕййы, бындурӕн чи ивӕры, уыдоны хсӕн ирддӕр бынат фӕахсынц алы ӕнусты интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, фысджытӕ, культурӕйы кусджытӕ, ахуыргӕндтӕ. Культурӕйыл куы дзурӕм, уӕд дзы хицӕн ахсджиаг къӕпхӕныл литературӕ ис, ӕмӕ йыл дзурдзыстӕм нӕ ног проект Цырӕгъты. Уӕ размӕ уын хӕссы телеканал Ирыстон нӕ республикӕйы фысджыты цӕдисы ӕххуысӕй. Уӕдӕ та ссудзӕм нӕ программӕйы цырагъ. Ирон литературӕйы историйы фыццаг профессионалон поэтыл нымад у Мамсыраты Темырболат. Ацы аз йӕ райгуырдыл ӕххӕст кӕны 175 азы. Уый фӕдыл нӕ рубрикӕ «Поэзийы хӕзнадонӕй» дзурдзыстӕм Темырболаты тыххӕй. Нӕ студийы уазӕг та у профессор, историиртасӕг Дзидзойты Валерий. Ӕгас нӕм цу кӕддӕриддӕр, Валерий. Валерий, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй дӕ дӕсниад комкоммӕ литературӕимӕ баст нӕу, фӕлӕ уӕддӕр де ргом тынг здахыс Мамсыраты Темырболаты хъысмӕтмӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уый цӕмӕн афтӕ? Историйы ис ахӕм фарста. Мухаджиртӕ хуыйнынц ардыгӕй Ирыстонӕй, уӕртӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй, уӕртӕ Хъӕрӕсейӕ, Дагестанӕй ӕмӕ иннӕ рӕттӕй пысылмон адӕмӕй чи ацыдис Турчы зӕхмӕ, уыдон се ппӕт дӕр хуыйнынц махаджиртӕ. Ӕмӕ адон та уыдысты хеудонӕй махаджиртӕ. Канд Темырболат нӕ, фӕлӕ бирӕтӕ ма дзы уыдис. Зӕгъӕн ӕмӕ мӕнӕ иннӕ стыр фыссӕг Хъаныхъуаты Инал дӕр хеудонӕй уыдис, ноджыдӕр ма дзы бирӕ чидӕртӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ фӕнды хеусы хъуыддаг лӕмбынӕгдӕр базонын ӕмӕ йыл мӕнӕ иу цалдӕр статьяйы дӕр ныммыхуыр кодтон канд ам Ирыстоны нӕ, фӕлӕ Мӕскуыйы журналты дӕр. Фыццӕгты фыццаг ирон поэт кӕй у, уый тыххӕй. Дыккагӕй та уый бирӕ зынтӕ федта, бирӕ фыдӕбӕттӕ федта Ирыстонмӕ бӕлгӕйӕ. Уырдӕм кӕй ацыдис, йер абоны боны дӕр ӕй зӕгъын ӕмӕ ӕз дзӕбӕх не мбарын, цӕмӕн ацыдис. Уый хуызӕттӕ дзы бирӕ уыдис, фӕлӕ чи ацыдис, уыдоны сӕргъы лӕууыдис йӕ мады фсымӕр. Стыр булкъон чи уыдис Уӕрӕсейы паддзахады Къуындыхты Муса Алхасты фырт. Ӕмӕ уый ӕлдар уыдис. Айдӕр йӕхӕдӕг дӕр ӕлдар уыдис. Мӕ ӕлдӕрттӕ уырдӕм цыдысты. Мӕнӕ Дыгуры бадилатӕ ӕмӕ ирон ӕлдӕрттӕ, уыдон уырдӕм ацыдысты, уыдон пысылмон диныл хӕст уыдысты. Ӕмӕ дзы бирӕ фӕзилӕнтӕ ис уым, цӕмӕн ацыдысты, уый. Фӕлӕ ӕз афтӕ ӕмбарын, Ер ай цӕмӕн ацыдис Темырболат, уый бӕлвырдӕй, ӕвӕццӕгӕн, уже ничиуал базондзӕн абоны боны. Фӕлӕ Ирыстоныл куыд тыхстис ӕмӕ Ирыстоны тыххӕй цы мдзӕвгӕтӕ ныффыста, уыдон кӕсгӕйӕ адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, кӕуынмӕ йӕ бирӕ нал фӕхъӕуы. Афтӕ йыл ӕрхуым кодта, афтӕ йыл афтӕ кадджын уыдис йӕ цӕсты Ирыстон. Ӕз ахӕм хъуыддаг дӕр зонын, афтӕ ӕд кодта, афтӕ йыл рыстис йӕ зӕрдӕ, ӕмӕ уыцы рӕстӕджы афтӕ фыста, Ӕхсӕв, дам, мӕйрухс куы уа, уӕд, дам, ӕз ардыгӕй кӕсдзынӕн мӕймӕ. Сымах та, дам, Ирыстоны зӕххӕй мӕймӕ кӕсут. Мӕ, дам, нӕ хеуый иу кӕндзӕн. Ӕз ӕй чи зоны, мӕнӕ ӕртӕккӕ мӕхи ныхӕстӕй дзурын, фӕлӕ йӕ мидис йӕ мидӕг у. Мӕхе куы кастӕн, уӕд загътон, зӕгъын, ай куыд диссаг у, афтӕ. Афтӕ кӕд ӕнкъардта, афтӕ кӕд уарзта, уӕд хъуамӕ цӕмӕн ацыдаид? Уый дӕр ӕмбарын, ӕмӕ йӕ мады фсымӕр уыдис тынг кадджын адӕймаг, канд уымӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕуый дӕр ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн дӕр, стӕй ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказӕн дӕр уыдис тынг стыр ахуыргонд Темырболат. Уый та йӕ хӕрзхойы лӕппу уыдис. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, уый куыд загъта, уый кодта, уый кодта. Ӕндӕр зӕй куыд зонын, уымӕ гӕсгӕ цӕргӕ Турчы зӕххы материалон ӕгъдауӕй хорз цардис, мӕгуыр нӕ цардис. Уымӕн ӕмӕ ӕлдар уыдис. Ам дӕр ӕлдар уыдис, уым дӕр мӕгуыртӕй нӕ уыдис. Фӕлӕ уымӕй рахизгӕйӕ Ирыстоныл афтӕ тыхстис, ӕмӕ Ирыстон афтӕ бирӕ уарзта, ӕмӕ ӕз куыд ӕмбарын, афтӕмӕй йын бирӕ рӕстӕджы бинойнаг дӕр нӕ уыдис. Цӕргӕ дӕр бирӕ нӕ фӕкодта. Мӕнмӕ гӕсгӕ, иу дӕсымӕ дыууиссӕдз азӕй фылдӕр цӕргӕ дӕр нӕ фӕкодта. Темырболат, мӕнӕ махмӕ цы ӕмдзӕвгӕтӕ ӕрхӕццӕ сты, ӕрмӕст уыдон нӕ фыста. Фӕлӕ Темырболат фыста уый размӕ дӕр ӕмдзӕвгӕтӕ. Адон та, мӕнӕ йӕ сагъӕстӕ чи сты, уыдон та уырдӕм куы рбацыди, уӕд ын йӕ зӕрдӕйы арф ацыдысты. Афтӕ банкъардта ӕмӕ хъарӕджы хуызӕн. Сагъӕс хъарӕг. Ӕмӕ хъуыддаг дӕр Афтӕ ӕнхъӕлдӕн, хъуыддаг дӕр хуымӕтӕджы ӕнӕ бинонтӕй дӕр хуымӕтӕджы нӕ баззад. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлдӕн, ӕмӕ Темырболат уӕд загъта афтӕ уӕдӕ. Мӕхӕдӕг фенамонд дӕн ӕмӕ кӕстӕртӕм нӕ ныууадздзынӕн. Цӕмӕй та уыдон дӕр хъизӕмар кӕной сӕ райгуырӕн зӕххыл, уый тыххӕй. Нӕ программӕйы фӕткмӕ гӕсгӕ уын тӕккӕ бакӕсдзынӕн Мамсыраты Темырболаты ӕмдзӕвгӕ, кӕд мын бар ратдзыстут, уӕд. Ахуысс, ахуысс ӕнцад хуыстӕй, Цалынмӕ маст дӕ зӕрдыл нӕй. Ӕз дӕ хӕссын хӕлар куыстӕй, Ныр уал мӕ туг мӕ риуӕй дӕй. Ӕнӕбӕстӕ, ӕнӕхицау ды нӕ зоныс, кӕм стӕм. Нӕ хорздзинад ӕнӕмбӕрстӕй мах дзӕгъӕлдзу кӕй систӕм. Не ннӕ дихтӕ сӕ паддзахӕй иттӕг тыхст цы куы вӕййынц, сӕ дин, сӕ бӕстӕ се гъдауӕй уыдон хицӕн куы кӕнынц. Дӕ дин, дӕ бӕстӕ де гъдауыл иттӕг тынгӕй куы дзурай, дӕ худинаг де гадыл адзал лӕварӕн куы курай. Туркаг зӕрдӕ ма райс, дӕ туджы ртах кавказаг, махыл дӕ зӕрдӕ ма худӕд, нал дын стӕм ахъаззаг. Алы зарӕг дӕр райгуыры фыссӕджы зӕрдӕйы. Уырдыгӕй фӕндаг ракӕны ӕмӕ бынат ссары адӕмы зӕрдӕты. Иуӕй-иу уацмыстӕ нӕ ӕфтауынц райдзаст, хъӕлдзӕг хъуыдытыл, иуӕй-иутӕ та ӕнкъард сагъӕстыл. Нӕ рубрикӕ «Зарӕджы гуырӕн поэзийы» та мӕ фӕнды бӕлвырддӕрӕй ӕрдзурын Хетӕгкаты Къостайы зындгонд ӕмдзӕвгӕ «Мӕ Иры фӕсивӕдыл». Цавӕр бынат ахсы ирон зарджыты хсӕн, уый фӕдыл ӕрныхас кӕндзыстӕм журналист, филологон наукӕты доктор, Уӕрӕсейы Фысджыты цӕдисы уӕнг Хозиты Барисимӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй алы зарӕгӕн дӕр вӕййы йӕхи истори. Фӕлӕ хатт афтӕ рауайы, ӕмӕ зарӕджы ныхӕстӕ зонӕм, зарӕг нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, фӕлӕ йын йӕ равзӕрды тыххӕй та нӕ. Дӕ хорзӕхӕй, Къостайы ныхӕстыл конд зарӕг Мӕ Иры фӕсивӕд куыд равзӕрд, уый тыххӕй ма нын чысыл бӕлвырддӕрӕй радзур. Къостайы алы ӕмдзӕвгӕ дӕр адӕймаджы сагъӕстыл бафтауы. Ӕвӕццӕгӕн, се стырдӕр ахадындзинад уый мидӕг ис, уымӕн ӕмӕ уыдысты цардӕй ист. Мӕ хуымӕтӕджы ист нӕ уыдысты, фӕлӕ-иу сӕ Къоста ссыгъдӕг кодта. Къостайӕн йӕ алы ӕмдзӕвгӕ дӕр стыр фӕзынд у нӕ литературон процессы мидӕг, уымӕн ӕмӕ Къоста ахӕм домаг уыд йӕхицӕй, ӕмӕ ӕппындӕр. уацмыс чи у, уый ӕрдӕгфыстӕй никуы ныууагъта. Ахӕм уацмыс ӕм нӕй, мӕ йыл дӕсмӕ 15 хатты ногӕй ма бавнала, ма йӕ фӕхуыздӕр кӕна. Суанг йӕ афтӕ дӕр вӕййы мӕ бирӕ рӕстӕг рацыд, мӕ иу дзы иу ныхас аивта, иунӕг ныхас нӕ. Мӕ иу хосы ныхас адӕймаджы хъуыдытыл бафтыдта, ома уый размӕ цы ныхас уыди, уый дӕр хорз уыди, фӕлӕ йӕ Къоста ноджы фӕхуыздӕр кодта. Къостайы ныхӕстыл фыццаг зарӕг скодтой адӕм. Адӕмон зарӕг у. Мӕнӕ ӕнӕхайын йӕхимидӕг дӕр Къоста зӕгъы, чи скӕндзӕн мӕ иунӕджы зарӕг, зӕгъы. Ахӕм зарӕг ӕм нӕй мӕ иунӕджы зарӕг. Фӕлӕ уыцы иунӕджы зарӕг у ӕнӕхай. Комкоммӕ ахӕм номимӕ йӕм нӕй. Фӕлӕ уыцы уацмысы Къоста равдыста йӕ хъысмӕт. Йӕ царды райдианӕй йӕ кӕронмӕ. Суанг мӕнӕ йӕхӕдӕг ма гас уыди, фӕлӕ фыссы, зӕгъгӕ, мӕ уӕлмӕрдты мын арт чи кӕндзӕни, зӕгъгӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, мӕ бирӕ ирон адӕм-иу Къостайы уацмысы нӕхай сӕхи базыдтой, сӕ хъысмӕт. Кӕд стыр фысджытӕ нӕ уыдысты, уӕддӕр. Мӕнӕ иу диссаджы сылгоймаг уыди Къостайы хъӕуы царди, мӕ уый Къостайы йӕхӕдӕг федта ӕмӕ радзырдта диссаджы хабар. Къоста кӕцӕйдӕр Дзӕуджыхъӕуӕй кӕнӕ Лабӕй ӕрбафтыди Нармӕ, мӕ кӕсы мӕ Нары фӕзы, Поты фӕзы гыцъыл чызджытӕ хъазынц дуры цур. Бацыдис ӕм мӕ дурыл йӕхи руагъта, мӕ чызджытӕм дзуры, чызджытӕ, Ӕвӕццӕгӕн сӕ къахгӕ дӕр кодта, ома ам мӕ уацмыстӕ дзурынц ӕви нӕ. Ӕмӕ, дам, мӕ иунӕджы зарӕг чи акӕндзӕни? Мӕ чызджытӕ амбырд сты ӕмӕ ныхӕй зарӕг кӕнын райдыдтой. Ӕмӕ Къостайы йӕ цӕссыг акалди. Ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр базарыди. Къоста зарынмӕ уыди тынг дӕсны. Ӕмӕ йӕ диссаг уый мидӕг ис, ӕмӕ уыцы гыцъыл сывӕллӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕ ныййарджытӕй фехъуыстой, ме бахъуыды кодтой. Мӕ йын куы азарыдысты, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, Къостайы удыбӕстӕ скодтой. Стӕй ма уацмысыл дзургӕ бахахх кӕнын хъӕуы иу хъуыддаг. Къостайӕн йе мдугонтӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, Къоста, дам-иу мдзӕвгӕ куы ныффыста, ӕмӕ искӕмӕн куы касти, уӕд, дам ӕй кодта зарӕгау. Ома комкоммӕ нӕ дзырдта, фӕлӕ йӕ кодта зарӕгау, зарӕгау. Ӕмӕ уыцы мадзал чи у, сфӕлдыстадон мадзал, уый йын фадат лӕвӕрдта йе мдзӕвгӕ ноджы хуыздӕр, йӕ мидис ноджы фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Дзырдтӕ чи сты, уыдон дӕр ӕвӕццӕгӕн заргӕ-зарын сӕхи равдыстой ирддӕрӕй. Мӕ-иу дзы исчи зарӕджы ныхӕсты къуыхцы куы кодта, уӕд та уый Къоста аивта. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы хабӕрттӕ чи сты, уыдон кӕй ӕрцыдысты мӕнӕ нырыккон дугмӕ, мӕ йӕм уый фӕстӕ тынг бирӕ композитортӕ, уартӕ Плиты Христофорӕй райдай, мӕ мӕнӕ нӕуӕг еттӕ чи сты, уыдонмӕ ӕрхӕццӕ у, нӕ? Алчидӕр ӕй, алчидӕр ӕй куыд ӕмбӕрста, афтӕ йӕ скодта. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дзы мӕгуырау ничи рауади. Йер уыцы зарӕг чи зарыди, уыдон та, ӕвӕццӕгӕн, уыдон дӕр дзӕвгар уыдысты, фӕлӕ йӕ ӕппӕты хуыздӕр азарыди Ким. Суанты Кимыл 15 азы куы цыди, уӕд ахуыр кодта Лагеры астӕуккаг скъолайы дӕсӕм къласы. Мӕ уыди ирон театры республикон конкурс Къостайы уацмыстӕ хуыздӕр чи азардзӕни, мӕ сӕ хуыздӕр чи радзурдзӕни. Ӕмӕ Джыккайты Шамил ӕмӕ Камал Йосы рӕстӕджы бадтысты ирон театры. Уыдон уыдысты ирон факультеты фыццаг курсы студенттӕ. Ӕмӕ, дам, куыддӕр Ким дзурын райдыдта, уый размӕ нӕ зыдтой. Куыддӕр, дам, Ким зарын райдыдта, афтӕ, дам, нӕ цӕссыг акалди, афтӕ сыл уыйбӕрц йе нкъарӕнтӕй афтӕ равдыста, цыма Къостайӕн йӕ уды бацыд иуы хуызӕн. Ӕмӕ уый фӕстӕ бирӕ-бирӕ адӕм уыцы зарӕджы фӕстӕ Къостайы уацмысмӕ бынтон ӕндӕр цӕстӕй кӕсын райдыдтой. Ма мын кӕндзынӕ дӕ Афтӕ вӕййы, ӕмӕ цалынмӕ зарӕг нӕ вӕййы, уӕдмӕ уыйбӕрц адӕм нӕ бакӕсынц, ме нӕ радзурынц, фӕлӕ зӕгъӕм, нӕхъӕн залы иу 700 адӕймагы куы хъусой, уӕд ӕй уыдон байхъуыстой, стӕй йӕ сӕхимӕ хастой, ме хӕдзары радзырдтой, стӕй йӕ кой кӕнынц. Мӕнӕ ӕрдӕбон мах ракодтам Темырболаты кой. Мӕ Темырболатӕн йӕ иу ӕмдзӕвгӕ Къостайы тыххӕй у. Ну, комкоммӕ нӕ зӕгъыстой, арын дзы Къостайы ном, фӕлӕ Къостайӕн йӕ хабӕрттӕ кӕны ӕмӕ йын зӕгъы, что дӕ иунӕджы зарӕг туркаг ирӕттӕ дӕр зонынц, зӕгъгӕ. Ахӕм хъуыды дзы ис. Ӕмӕ ома уый махӕн у ӕнусон, уый махӕн у зӕрдӕдарӕн. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ам дыууӕ хъуыддаджы баиу сты. Музыкӕйы зӕлтӕ ӕмӕ арф мидис. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, мидис лӕмӕгъ куы вӕййы, уӕд ыл зарӕг дӕр бынтон дзӕбӕх нӕ фӕбады, уымӕн ӕмӕ йӕ ныхӕстӕ лӕмӕгъ кой. Мӕнӕ абон цы зарджытӕ кӕнынц, уым сӕ хъуыдытӕ сты тынг лӕмӕгъ, стӕй дзы ахӕм хабӕрттӕ бахауы, нӕ? Ӕмӕ адӕммӕ фӕкӕсын дӕр хуызон. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Къоста мӕ Иры фӕсивӕд куы фыста, уӕд ӕй тынгдӕр ӕй цы тыхсын кодта? Къоста канд ирон литературон взаджы, стӕй литературӕйы, аивадон литературӕйы бындурӕвӕрӕг нӕ уыди, фӕлӕ ма уыди национ, национ, национ химбарынады бындурӕвӕрӕг дӕр. Ма хъуыды кӕнӕм, Ирыстон Лаланты кой нал кӕнӕм, фӕлӕ дӕлӕмӕ райсӕм нудӕсӕм ӕнус нӕ, фӕндзайӕм азӕй вдайӕм азмӕ ирон адӕм ныххӕррӕг кодтой алырдӕмты. Уӕлладжы ралыгъдысты Лабӕмӕ, Дыгургомӕй алыгъдысты Кӕсӕджы зӕхмӕ Озрекмӕ, иннӕтӕ Туркмӕ. Ӕртӕ цыды ракодтой. Уыимӕ арӕх цыдысты сӕрӕндӕр, стӕй бонджындӕр адӕм чи уыди, Мӕгуыр адӕймаг йӕ бынатӕй нӕ фенкъуыстаид, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй искуыдӕм ацӕуа, уый тыххӕй хъуыди фӕрӕзтӕ. Ӕмӕ Къоста йӕ номдзыд ирон фӕндыр куы ныффыста, уӕдӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм Ирыстоны зӕххӕй никуыдӕм аласыдысты. Никуыдӕм. Ну, бынтон, чи зоны, бынтон Къостайы йеддӕр нӕ уыдис, фӕлӕ йӕ ӕмткӕй куы райсӕм, уӕд Къоста райхъал кодта ирон адӕмӕн сӕ национ химбарынад. Мӕ уый фӕстӕ бамбӕрстой кӕрӕдзи, стӕй йӕ алыварс цы фысты фӕлдӕр фӕлтӕр уыди, уыдон дӕр сӕхимӕ фылдӕр домын райдыдтой. Кӕй фӕнды куы бакӕсӕм Темырболаты, Секъайы, Арсены, иннӕ классикты, иууылдӕр ӕй комкоммӕ дзурынц. Ёс хабар чи уыдой. Стӕй ма иу диссаджы традици уыди, ирон адӕм-иу раздӕр цалынмӕ-иу адӕймаг амарди, уӕдмӕ йыл зарӕг нӕ кодтой. Ӕмӕ Къоста сын сӕ национ химбарынад куы райхъал кодта, уӕд сӕхи ӕндӕрхуызонӕй банкъардтой, нӕ? Ӕмӕ уӕд бавдӕлдысты ӕмӕ Къостайыл зарӕг скодтой йӕ удыгасӕй. Ома ирон традици хӕлд ӕрцыдис. Лӕджы риуы цы рухс бӕллиц схъазы, Нӕ вӕййы уымӕн алы хатт фӕндаг. Ныббарут мын мӕ сонт митӕ, рӕдыдтӕ, Нӕ иу уыдтӕн ӕз арӕх раст. Ацы рӕнхъыты автор у нӕ уазӕг Касаты Батрадз. Бирӕ азты дӕргъы ирон дзырдӕн цы стыр лӕггад кӕны, уый гуырысхойаг никӕмӕн у. Фӕлӕ нӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма ахӕм адӕймӕгтӕ ӕрхӕндӕг зӕрдӕ вӕййынц, сӕ зӕрдӕ бирӕ дзуринӕгтӕ вӕййы ӕмӕ сӕ уымӕн се мдзӕвгӕты раргом кӕнынц. Афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ лӕгӕй-лӕгмӕ ныхасы раргом вӕййы, сӕ зӕрдӕты кӕй баззайынц, ахӕм сагъӕстӕ гӕххӕтмӕ кӕй нӕ рахӕссынц, кӕй басусӕг кӕнынц. Уӕдӕ цӕуыл сагъӕс кӕны абон ирон адӕмон поэт, йе стырдӕр рис цы у? Уыцы фарстатӕн нын дзуапп ратдзӕни нӕ абоны уазӕг, поэт Касаты Батрадз йӕхӕдӕг. Батрадз, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, чи у поэт ӕмӕ йыл цавӕр хӕс ис йӕ адӕмы раз? Поэт у поэт. Алчи фысгӕ чи кӕны, уыдон поэттӕ не сты, фӕлӕ поэт Къоста, Къоста поэт, уӕдӕ уӕлӕ дуне литературӕмӕ куы акӕсӕм, уӕд уый бӕрц поэттӕ ис, хорз поэттӕ. Кӕддӕр Цӕрукъаты Алыксандр афтӕ загъта, зӕххыл, дам, поэттӕ ис кӕрдӕгӕй фылдӕр. Хорз поэттӕ кӕрдӕгӕй фылдӕр зӕххыл. Фӕлӕ ма иу поэт Смеляков та афтӕ загъта, ӕхсӕв фыссын райдыдтой, мӕ цифрӕтӕ нымайы, ӕхсӕв фыссын, фыссынц ӕмдзӕвгӕ милуан курдиатджыны, ӕхсӕв фыссынц ӕмдзӕвгӕ дӕсгай милуан курдиатджыны, ӕхсӕв фыссынц ӕмдзӕвгӕтӕ сӕдӕгай милуан уарзон чызджы мӕ лӕппуйы. Ӕхсӕвмӕ, ӕхсӕвмӕ сӕ нымайы, стӕй уӕд афтӕ зӕгъы. Ӕмӕ, дам, уыцы стыр уӕззау куысты райгуыры ӕрмӕстдӕр иунӕг ӕмдзӕвгӕ. Мӕ зӕрдӕйы цы вӕййы, уый ныффыссын йӕ цавӕр поэттӕн, уый та чи йӕ бакӕса. Хорз, уӕд та йыр де мдзӕвгӕтӕ райстай, нӕ? Ӕмӕ дӕхи фыст куы нӕ уаиккой, уӕд де мдзӕвгӕтӕн дӕхӕдӕг цавӕр аргъ скӕнис? Ницавӕр. Ме мдзӕвгӕтӕн ницавӕр. Ӕз уарзын, ӕз хӕрдӕр фӕкӕсын ма ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕнӕ кӕй бакастӕн, уыдон ногтӕ фӕкӕсын. Зӕгъӕм, Рубцовы уырыссӕгтӕй нӕ, мӕнӕ нырыккон Рубцовы фӕкӕсын тынг зӕрдиагӕй. Фӕкӕсын Хаджеты Таймуразы, фӕкӕсын Камалы, фӕкӕсын Ӕхсары, фӕкӕсын Чеджемты Георы диссаджы ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕмӕ ма уыцы ӕмдзӕвгӕтӕй дӕхицӕн ногӕй исты райсыс? Ома ахӕмты дӕр бакӕсыс? Дӕхицӕн дзы райсын зӕрдӕйы рухс. Зӕрдӕйы рухс. Зӕрдӕйы рухс. Стӕй уӕд уый фӕстӕ цы рцӕуа адӕймагмӕ, уый. Батрадз, фылдӕр хатт афтӕ рауайы, ӕмӕ поэты ныхас адӕммӕ нӕ фӕхъуысы. Уыцы хъуыддагыл арӕх фыста Шамил дӕр. Чи зоны, ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр уыдтӕ ахӕм уавӕры. Чи зоны, нӕ? Ӕмӕ ма нӕ зӕгъты хорзӕхӕй, уӕд поэтӕн куыд кӕнгӕ у? Ныууадза йӕ фыссынад ӕви дарддӕр тох кӕна? Кӕд поэтӕн йӕ бон у нӕ фыссын, уӕд ӕй цас раздӕр ныууадза, уыйас хуыздӕр. Уый иу. Иннӕ та Ӕмӕ куыд хъуыса адӕммӕ поэты ныхас, куы нӕ йӕ кӕсой, уӕд? Куы нӕ хъусой телевидени, радиойы куы нӕ хъусой, уӕд куыд хъуыса? Уый иу. Стӕй йӕ алкӕмӕ афтӕ нӕ зӕгъынц адӕммӕ. Нӕй, афтӕ нӕ вӕййы. Поэты Хъуыды хорз хъуыды куы вӕййы, уӕд ӕй цӕугӕ-цӕуын дӕр рцахсы, адӕймаг кӕй хъӕуы, уый. Кӕй нӕ хъӕуы, уымӕн та йӕ бон-изӕрмӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй куы нӕ кӕсай, зӕрдывӕрдӕй йӕ куы сахуыр кӕна, уӕддӕр дзы ницы рауайдзӕн, уӕддӕр ӕм нӕ бахъардзӕн. Уый ахӕм хъуыддаг у. Ӕмӕ иу ныхас зӕгъын. Табуафси. Батрадз хӕдӕфсарм кӕй у, уый хорз хъуыддаг у. Ӕмӕ йӕхи ницавӕр поэт кӕй хоны, Раст нӕу. Ӕз уыимӕ сразы нӕ дӕн. Ӕвӕстаг рӕстӕджы ӕз литературӕимӕ баст рагӕй дӕн. Рауагъдады дӕр фӕкуыстон. Ӕмӕ бирӕ поэтикон чингуытӕ рауагътон. Ӕмӕ дзы сӕйраджы сӕйрагдӕр мӕм цы кӕсы, иухуызон тематикӕ сӕм цы ис, зарынц мадӕлтыл, ныййарджытыл, зарынц райгуырӕн бӕстӕйыл, зарынц ӕрдзы рӕсугъддзинадыл. Ӕмӕ дзы уыцы темӕтӕ сты иумӕйаг се ппӕтӕн дӕр. Ахӕм поэт нӕй, уыдонӕй иу фарст ахсти, фӕлӕ сӕ иутӕ цӕуынц дурнад фӕндагыл ӕмӕ фӕлхат кӕнынц бирӕ хӕттыты загъд чи уыд, ахӕм хуыйны сыдывд ныхӕстӕй, дурнад ныхӕстӕй. Батрадз мӕ цуры кӕй и, уый тыххӕй йӕ нӕ зӕгъын, стӕй мӕ хицау никуы уыдзӕн, козбау нӕ кӕн, фӕлӕ дурнад фӕндагыл йӕ тӕккӕ райдайӕны хермӕ дӕр нӕ цыд. Зӕгъинаг ӕм цы вӕййы, уый фӕзӕгъы зӕрдӕ ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр хъары. Йӕ рдӕбон кӕй ранымадта, уыдон хорз поэттӕ сты, фӕлӕ Хеодоны раз сывӕрӕн ис Батрадзӕн йӕхи дӕр. Уый у мӕ хъуыды, ме комкоммӕ зӕгъын. Бузныг. Батрадз, даргъ фӕзӕгъыс, зӕгъгӕ нӕм абон ирон чиныгкӕсӕг нӕй. Нӕ? Адӕм цӕуыл хъизӕмар кӕнынц, уый дӕм хуыздӕр хъары. Ӕмӕ ды кӕд уыцы хъуыды зӕгъыс, уӕд ӕй хуымӕтӕджы нӕ зӕгъыс. Ӕмӕ мӕ фӕнды базонын, уыцы проблемӕйӕн, вазыгджын проблемӕйӕн цавӕр ӕххуысӕгтӕ ис? Ӕдзухдӕр дзырдтой, дарддӕр та йӕ дзурӕм, Уӕрӕсейы дӕр нал и. Чиныг уыйбӕрц ничиуал кӕсы. Чи ма кӕсы, уацмыстӕ дӕр, уыдон дӕр ӕй кӕсынц мӕнӕ интернеты. Ӕмӕ мах та стӕм чысыл адӕм. Мӕ не взаг ис ноджы уӕззаудӕр уавӕр. Уырысы взаг дӕр хуыздӕр уавӕр нӕй. Кӕддӕр ма загътон, фӕсарӕйнаг дзырдтӕй байдзаг ис. Скъолаты вӕййын, мӕ мӕхи рвады фӕрсын, дзӕбӕх дзуры иронау, мдзӕвгӕтӕ кӕсы, мӕ дзы мӕ зӕрды раппӕлын лӕппутӕн. Мӕнӕ афтӕ зӕгъын. Мӕ кӕмӕй уымӕй ма йӕ бафӕрсут, кӕмӕй? Зӕгъ-ма сын дӕ мыггаг. Кӕмӕй дӕ? Касаевтӕй. Касаевтӕй? Касаевтӕй. Мӕ мӕм ахӕм йӕ фӕкастимӕ. Стӕй уӕд цалдӕр скъолаймӕ уыдтӕн, горӕты дӕр, мӕ хъӕуты дӕр. Ӕмӕ йӕ фӕрсыс скъоладзау, дӕ мыггаг кӕмӕй у? Уӕд дӕ зӕгъы уырыссагау, мӕ иронау та. Ӕмӕ йӕ ратӕлмац кӕн ӕмӕ ма йӕм бафтау ефтӕй, офтӕй, ефтӕй. Ӕмӕ уый уый сывӕллӕтты аххос нӕу. Уый уым, уым бирӕ арф хъуыддӕгтӕй далӕ ӕхсайӕм азтӕй фӕстӕмӕ куы нал ахуыр кодтой скъолайы, уӕд дзы ефтӕ дзурдзӕни, офтӕ дзы дзурдзӕни, фӕлӕ ӕнкъаргӕ нал кӕны взаг. Ныртӕккӕ хицауад бирӕ хъуыддӕгтӕ аразы. Чингуытӕ уадзынц, уӕлӕ скъолатӕ аразынц. Фӕлӕ ӕмӕ дарддӕр та, о, фӕцис сывӕллон 10 азы иронау, дыгуронау сахуыр кодта ӕмӕ фӕци. Уыцы сывӕллон райсом кӕдӕм хъуамӕ бацуа кусынмӕ? Фысджытӕ се ппӕт не суыдзысты. Се ппӕт ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ не суыдзысты. Кӕдӕмдӕр хъуамӕ ма цой. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, кӕд абон хохаг ирон лӕппу ахуыр кӕнын фӕразы англисаг ӕвзаг, ӕмӕ йӕ ныс уымӕн ӕй хъӕуы англисаг ӕвзаг ӕмӕ райсом куы ацӕуа кусынмӕ, уӕд уыцы взаг куы зона, уӕд ын фадат ратдзӕн кӕдӕмфӕнды дӕр бацӕуа. Ӕмӕ уӕд афтӕ, афтӕ скӕнӕн нӕй цымӕ? Лӕвӕрдтон уыцы фарста, дзуапп ын нӕ райстон. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕм, Ирыстоны хицауады, бынӕттон хицауады ӕмӕ ӕндӕр разамонӕг бынӕттӕм чи цӕуа, уыдон ӕнӕмӕнг хъуамӕ зоной иронау. Иронау. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ӕмӕ зӕгъынц афтӕ, мӕ закъонмӕ гӕсгӕ нӕ исын. Ӕмӕ Ӕмӕ уӕдӕ юридикон ахуырад кӕмӕ нӕ уа, уый фӕнды, зӕгъӕм, инженер-техник у, мӕ бацыд мӕ загъта, мӕ мӕн юристӕй фӕнды кусын. Мӕ йын зӕгъынц, уӕд уымӕн дӕр йӕ бартӕ, йӕ бартӕ лыггонд цӕуынц. Сахуыр ӕй кӕн. Ӕмӕ уыдзынӕ, сахуыр кӕн, бар дын ис, сахуыр кӕн ирон ӕвзаг, кӕд дӕ фӕнды, ссӕн паддзахадон куыстуӕтты кусын, хицауад уӕвын, бынӕттон хицауад уӕвын. Уӕд сахуыр кӕ уырдӕм. Кӕд дӕ нӕ фӕнды, уӕд та дын бар ис мӕ табуафси уӕле ӕндӕр куыстытӕ кӕ. Цалынмӕ нӕм сӕрыстырдзинад фӕзына, ирӕттӕ кӕй стӕм, той тыххӕй, уӕдмӕ ӕвзагӕй ницы рауайдзӕн. Хъуамӕ сӕрыстыр уай. Ирон кӕй дӕ, дыгурон кӕй дӕ. Стӕй къуыдайраг кӕйдӕр, уымӕй хъуамӕ сӕрыстыр ирон ирондзинад нӕм хъуамӕ уа. Уыцы сӕрыстырдзинад нӕм куы нӕ фӕзына, уӕд не ппӕт ныхӕстӕ дӕр уыдзысты дзӕгъӕлдзырд. Цардӕгас ӕвзаг куы райсай, уӕд алы ӕвзагӕн дӕр ис йӕхи функцитӕ. Паддзахады мидӕг, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, делопроизводство, уӕд та ахуырады мидӕг. Ӕмӕ сӕ схондзыстӕм афтӕ функционал язык ӕмӕ йӕ уыцы функцитӕ се ппӕт дӕр куы ххӕст кӕна ӕвзаг, уымӕ ахуыры мидӕг мидхъуыддӕгтӕ кӕнод паддзахадон делопроизводствойы, уӕд фидар лӕудзӕн. Фӕлӕ афтӕ кӕцыдӕр къабазы гыццыл цухгонд куы цӕуа, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ ӕвзаг дӕр лӕмӕгъӕй-лӕмӕгъдӕр уыдзӕн ӕхсӕнады мидӕг. Дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ мӕн Валерӕ сымахӕй хъуыды кӕнут, Сиукъаты Никъала дӕлӕ университеты куыста. Тынг дзӕбӕхӕй хъуыды кӕнын. Ӕмӕ мӕнӕ функционалон кӕй зӕгъыс, наукӕй дӕр ӕмӕ ныффыста чиныг. Иронау, астрономийы. Наукон, научно-популярная астрономия иронау. Иронау, иронау, йӕхӕдӕг. Дун-дуне, мӕ хуыйны афтӕ, дун-дуне нал памбылай. Ого. Мӕ цӕмӕй радзырдтон. Ӕмӕ уыцы чиныг куы кӕсай, уӕд мӕнӕ цыма тӕлмацгонд нӕу, фӕлӕ цыма мӕнӕ ӕмдзӕвгӕ кӕсыс. Суадон афтӕ сыгъдӕг рог ӕвзаг. Ӕмӕ йын уый куы сдзырдта, ӕмӕ уалӕ дунейы открытие скодта, дунейы. О, скодта, 70-й год. Ӕмӕ нал дун-дуне нал фамбылай, мӕ дзы уым стъалыты нӕмттӕ, мӕ дзы цы нӕй, цы нӕ диссӕгтӕ дзи. Ӕмӕ йыл куы ис дзурӕн, Абайты Васойы куы нӕ бахъыгдардта ирон ӕвзаг. Уартӕ еды Берозты Темырболат дун-дунейы англисаг ӕвзагыл лекцитеттӕ касти стыр дохтыр. Ӕмӕ йӕ нӕ бахъыгдардта ирон ӕвзаг зонын. Уыцы рӕстӕджы ма йӕ ахуыр кодтой. Иронау алы хъуыдыйӕн дӕр ис зӕгъӕн алы наукӕйы дӕр, фӕнды техникӕ уӕд, фӕнды истори уӕд, фӕнды иннӕ хъуыддӕгтӕ. Алы ӕвзаджы дӕр, уырыссаг ӕвзаджы дӕр ис терминты дзырдуат. Зӕгъӕм, юридикон терминтӕ сты бынтон ӕндӕр уырыссаг ӕвзаджы дӕр. Ну, уӕдӕ латинаг терминтӕ йӕ тӕккӕ дзаг сты иуылдӕр. Медицинӕ дӕр, иннӕтӕ дӕр. Иронау дӕр скӕнӕн ис барадон ӕгъдӕутты терминтӕ, закъӕтты иуылдӕр сӕ скӕнӕн и. Тынг риссы дӕ зӕрдӕ ирон ӕвзаджы хъысмӕтыл, фӕлӕ мӕ фылдӕр адзурын фӕнды абон де сфӕлдыстады тыххӕй. Ердын де мдзӕвгӕтӕ куы кастӕн, уӕд мын мӕ зӕрдӕ тынг бацагайдта ахӕм ӕмдзӕвгӕ мӕ зӕрдӕ бафӕллад кӕуынӕй, зӕгъгӕ. Тынг стыр рис цы раргом кодтай, раст зӕгъгӕйӕ, рагӕй дӕ зонын, ӕмӕ уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн Касаты Батрадз ӕдзухдӕр. Нӕ, ома Касаты Батрадз ахӕм уӕззау ӕмдзӕвгӕ ныффыстаид. Ӕмдзӕвгӕ у ӕнкъарӕн. Ӕнкъарӕн. Адӕймагмӕ Мӕнӕ сывӕллон сывӕллон фӕкӕуы, хъинц-хъинц кӕны нӕ сывӕллон трамвайы фӕцӕуы, ӕмӕ хъинц-хъинц кӕны кӕйдӕр сывӕллон йӕ мады хъӕбысы. Йӕм ничи кӕсы. Фӕлӕ иннӕ сывӕллонӕн йе нгуылдз дуары фӕцъисти, мӕ иу хъинц ныхъхъӕр кодта, сывӕллонӕн йе нгуылдз фӕцъисти, ӕмӕ ӕнӕхъӕн трамвай иуылдӕр ракӕсынц. Уымӕн, ӕмӕ уыцы сывӕллон йе нгуылдз кӕмӕн фӕцъисти, уый зӕрдӕ рацыд. Иннӕ та ӕфсоны куыдтытӕ, къафетчайӕн куыдтытӕ кӕны. Ӕмӕ поэзи дӕр афтӕ куы уа, сыгъдӕг ӕнкъарӕн, уӕд бахъар, дӕ бон дӕр ӕй загътон. Куы нӕ дзы уа, уӕд та мӕ сыгъдӕг ӕнкъарӕн куы уа, уӕд ыл мӕ къух куыд сисон, уыди мӕ ӕнкъарӕнтӕ уыдысты мӕ сӕ загътон. Бузныг. Уӕдӕ ныр та ныхасы бар раттӕм нӕ артисттӕн ӕмӕ куыд ӕй зонын, афтӕмӕй бакӕсдзысты дын де мдзӕвгӕтӕй. Мӕнг цинтӕй бафӕллад мӕ зӕрдӕ, Ныккӕрзы хъулон митӕй уд. Тӕхынц хӕрзиуджытӕм ӕвзӕртӕ, Ам разыны хъайтар тӕппуд. Уӕддӕр ӕдылыйау, ӕррайау Цӕрын, нӕ райхъуысы мӕ хъаст, Ӕмӕ мӕхи уӕнгтыл ӕртайы Ӕмбӕхстыл сусӕгӕй мӕ маст. Фӕлӕ та уалдзӕгмӕ бӕлгӕйӕ ссарын тых ӕмӕ хъару, цӕмӕй кӕйдӕр цинтӕм цӕугӕйӕ зӕгъой, йӕ фыдау, уый лӕг у. Ӕмӕ та кафын ӕмӕ зарын. Фӕлывд митӕй та зӕрдӕ дур, ӕфсармы охыл уын ныппарын. Сӕтгӕ та уын нӕ кӕнын мур. Нӕ дуджы риссагдӕр фарстатӕй иу у, фӕсивӕд иронау гӕзӕмӕ кӕй дзурынц, мадӕлон ӕвзагыл сӕ хъуыдытӕ кӕй нал ӕргом кӕнынц, уый. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уый бынтон раст нӕу. Нӕ литературӕйы фӕстаг заманты ӕвзонг талатӕ кӕй фӕзынд ӕмӕ сӕ фӕзындӕй поэзийы хӕзнадон кӕй фӕирд, уый зӕрдӕйӕн тынг ӕхсызгон у. Ис нӕм, дарддӕр ирон дзырды рӕзтыл чи кусы, ахӕм ӕвзонг поэттӕ. Уыдонӕй сӕ иу у не студийы уазӕг Геккиты Сослан. Ӕвзонг поэты хуыздӕр базоныны тыххӕй алкӕдӕр тынг фӕцымыдисаг кӕны фыссын куыд райдыдта ӕмӕ ӕмткӕй поэзийӕн лӕггад кӕнын куыд райдыдта. Дӕ хорзӕхӕй радзур ма нын ӕй, Геккиты Сослан фыццаг къахдзӕф поэзимӕ куыд бакодта? Ну, райдиан кълӕстӕй дӕр литературӕ бирӕ уарзтон, ирон литературӕ дӕр ма, уырыссаг литературӕ дӕр. Мӕ иу хатт та мӕ къах ныццавтон, мӕ иу цасдӕр скъоламӕ дӕр нӕ цыдтӕн, мӕ нӕхимӕ уыдтӕн. Мӕ иу цы кусон, уый нӕ уыди мӕ афтӕ-иу сабыргай, зӕгъын, ӕмӕ фыссын бавзарон. Мӕ афтӕ ӕнӕбары куыддӕр мӕ уӕд та мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, уӕд та мӕ конкурстӕм дӕр хуыдтой. Мӕ афтӕ куыддӕр сабыргай фыссын байдыдтон. Ӕнӕбары. Ӕмӕ ир де мдзӕвгӕты фылдӕр цавӕр фарстыты ӕргом кӕныс? Стӕй дӕхимӕ гӕсгӕ абоны царды уыцы темӕтӕ актуалон сты? Махаф алыхуызон темӕтӕ мын дзы вӕййы. Зӕгъӕм, мӕнӕ кӕй фӕхонынц гражданская лирика, философская лирика, уарзондзинады тыххӕй дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, вӕййы. Ну, вот та ма мын сюжетные ӕмдзӕвгӕтӕ кӕй фӕхонынц, ахӕмтӕ. Ӕмӕ ныр уыцы хъуыдытӕ сӕ сыфмӕ ӕнцон рахӕссын у, ома сӕрӕй хъуамӕ цӕуой ӕви зӕрдӕйӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕрдӕйӕ, кӕд дӕ фӕнды, цӕмӕй иннӕ адӕймаджы зӕрдӕмӕ бахӕццӕ уой, уӕд хъуамӕ цӕуой зӕрдӕйӕ. Загътай, зӕгъгӕ, уарзондзинады тыххӕй дӕр фӕфыссыс. Уыцы хъуыдытӕ дӕр дӕ зӕрдӕйы рацыдысты, ома ӕнкъаргӕй бакодтай ӕви? Уӕдӕ ма ацы карӕн уӕдӕ цы хъуамӕ ӕнкъара? Радзур ма нын уый тыххӕй. Зӕгъӕн ис афтӕ, ӕмӕ ахӕм мӕхицӕн ахӕм домӕн сӕвӕрдтон, ӕмӕ дӕхӕдӕг ӕй куы дӕхимидӕг ӕй куы нӕ рауадзай, уӕд уӕд ӕм ма внал уыцы темӕмӕ. Дӕхӕдӕг ӕй куы банкъарай дзӕбӕх, уӕд та йыл дӕ бон у фыссын. Афтӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уарзондзинады тыххӕй дӕр афтӕ. Ӕмӕ йер дӕумӕ гӕсгӕ уарзондзинад цы у? Зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цыфӕнды рӕстӕджы дӕр уарзондзинад алкӕддӕр ӕмӕ алцӕмӕн дӕр у бындур. Адӕймаг йӕ куыст куы нӕ уарза, зӕгъӕм, кӕннод цы архайы, уый куы нӕ уарза, уӕд рӕстмӕ йын нӕ рауайдзӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ. Афтӕ адӕмы мидадӕм рахастдзинӕдтӕ чи вӕййынц, уым дӕр афтӕ. Куы нӕ уа ахӕм уарзондзинад, уӕд ӕвзӕр уыдзӕн. Ӕвзӕр уыдзӕн. Батрадз, мӕнмӕ гӕсгӕ цыдӕр дӕ бафтауын фӕнды, нӕ? Уарзондзинад ӕнусон уый алы нусы дӕр уыди. Алы Шекспирӕй райдаймӕ, Шекспирӕй раздӕр дӕр. Алы ӕнусы. Стӕй уыдзӕни. Уыдзӕни, о, фӕлӕ. Ӕцӕг уарзта, ӕцӕг уарзтӕн алы ран дӕр уыдзӕн бынат. Мӕн афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, зарӕджы дӕр ма куы и. Уыимӕ ӕнцондӕр у цӕрын. Уарзондзинадимӕ цӕрын ӕнцон никуы уыди, стӕй нӕ уыдзӕн. Сыгъдӕг уарзт кӕм уа, уым ис тухӕнтӕ, уым ис хъизӕмар, уым ис тыхст ӕмӕ бирӕ хабӕрттӕ. Уый мӕнӕ сайӕн ныхӕстӕ фӕкӕнынц. Куы дӕм уарзай, уӕд зӕрдийӕ чи уарзы, уый дзухдӕр вӕййы сагъӕсы. Уый дзухдӕр вӕййы катайы, цыфӕнды хорз куы цӕра, уӕддӕр. Фӕлӕ уӕддӕр уарзтӕй хуыздӕр нӕй. Цард у уарзт, уӕлӕ Библийы дӕр афтӕ фысти, уарзт у алы царды бындур дӕр. Энгельсы ныхӕстӕ кӕддӕр бакастӕн ӕмӕ мӕ дисы бафтыдтой. Йӕ фыруарзтӕй, дам, чи нӕ фӕкуыдта, уый адӕймагыл нымад нӕу, зӕгъгӕ. Ӕрдӕбон мӕнӕ Батрадзы ныхасмӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уарзондзинады хъизӕмар гыццыл нӕй. Уӕлдайдӕр куы ма къарай, ды куы уарзай ӕмӕ дӕ сайынмӕ хъава, уӕд уый стыр бӕллӕх у. Уымӕй стырдӕр бӕллӕх зын ссарӕн у. Фӕлӕ дзы цы ис диссагӕй? Адӕймаг куы фӕуарзы, уӕд зӕрдӕ ссыгъдӕг вӕййы ӕмӕ ӕнӕхъӕн дуне йӕхи бавӕййы. Ме фӕфӕнды ӕнӕхъӕн дунейыл дӕр хорздзинадӕй фӕлмӕн къӕвдайӕ ӕруарын, мӕ се ппӕтӕн дӕр хорздзинад саразын. Ӕмӕ йӕм хёсы бӕллицтӕ афтӕ стыхджын вӕййынц, ӕмӕ мӕ уарзондзинадӕй фӕтыхджындӕр вӕййынц уыцы хорздзинад саразыны хотыхӕн фӕзыны, ӕмӕ уый гыццыл хъару нӕу. Уымӕн, уымӕн, уый, уый, Фӕлӕ уымӕн диссаджы зӕрдӕ хъӕуы. Уарзондзинад адӕймаджы скӕны Отелло дӕр. Уый дӕр уарзондзинадӕй у. Уарзондзинады темӕ нӕм тынг стыр быцӕу расайдта, фӕлӕ Сослан, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй авторы кӕсӕг фӕхъӕуы. Не студийы дӕр ныхас цыди, ома абон ирон чиныгкӕсӕг нӕм нал ис. Дӕ хъуыдымӕ дын байхъуыстон, ды дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ разы дӕ нӕй нӕм, нӕ? Ӕмӕ мӕ тынг цымыдис кӕны, ӕмӕ дын уыцы хъуыддаг дӕ ныфс нӕ сӕтты? Нафимӕ, по-моему, уыди ахӕм загъд. Иу кӕсӕг дӕр, дам, дын куы уа, уӕддӕр, дам, дзӕгъӕлы ныффыссыс. Раст зӕгъыс, Тютчевы чиныг куы рауагъта, уӕд ын афтӕ зӕгъынц, цал, цал экземпляры хъуамӕ рацӕуа чиныг. Ӕмӕ мӕн цыдӕр нымӕц загътой, мӕ афтӕ зӕгъы. Ома уый бӕрц дзы куыд уадзут, дӕлӕ, дам, авд чиныджы фаг у, мӕ сын ӕй афтӕ зӕгъ автор йӕхӕдӕг. Цытӕ авд кӕсӕджы дӕ куы уа, уӕд ма дӕ цы хъӕуы? Фаг сты, уыдон, дам, фылдӕр сты. Авд хорз кӕсӕджы дӕ куы уа, Уыдон сӕдӕ кӕсӕгӕй дӕр Уыйау иу кӕсӕг, уый дӕр хорз кӕсӕг куы уа, уӕд дӕ уый ӕнцад нӕ ныууадздзӕни. Толстой афтӕ загъта, иу залы иу зондджын лӕг куы бада, уӕд Хёман хъазын хъӕуы. Ӕмӕ йӕ дӕуӕн зӕгъын, ӕрыгон поэттӕ. Залы иу зондджын поэзи чи мбары, Хёман фыссын хъӕуы. Иннӕты, иннӕты зӕрдӕмӕ фӕцӕудзынӕ нӕ ууыл ма хъуыды кӕн. Уыцы зондджын, уыцы курдиатджын адӕймагӕн фыс, ӕмӕ дӕ къухы исты ӕнтыст бафтдзӕни. Сослан, ныртӕккӕ та мӕ фӕнды, цӕмӕй байхъусӕм, артисттӕ дын де мдзӕвгӕтӕ куыд бакӕсдзысты, уымӕ. Зудӕй ахӕсдзӕй дӕ цӕстӕ, ӕстъалутӕ арви бӕстӕ. Е дессаг ӕма хуӕрзкондӕй, фал зӕнхонтӕн ӕмбесондӕй. Цӕхуӕн дунгӕ сӕ фӕххаста, Цирдигон ӕлдар сӕ байста, ӕви сайд ӕма мӕнгӕттӕй лигъди фӕцӕнцӕ сӕхуӕдтӕ. Цӕмӕ уотӕ нцӕ идарди уӕлӕ стъалутӕ сӕ арти. Ци ихӕс сӕбӕл ӕвӕрди, ӕрхезун ма уа сӕ зӕрди. Ӕви махбӕл уодтӕ гъаргӕй, куст хӕссунцӕ рохс иуаргӕй, талингӕ надбӕл ӕхсӕвӕ сеной ма кӕнӕн къахдзӕвӕ. Зудӕй ахӕсдзӕй дӕ цӕстӕ, ӕстъалутӕ, арви бӕстӕ. Е дессаг ӕма хуӕрзкондӕй, фал зӕнхонтӕн ӕмбесондӕй. Поэзи ӕрмӕст рӕсугъд ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмдзӕвгӕтӕ сфӕлдисынӕн нӕу. Поэзи ӕмӕ ӕмткӕй литературӕ ӕнгом кӕны адӕмыхӕттыты, кӕны сӕ хӕлардзинады фӕндагмӕ. Фыссӕг йӕхи взагмӕ ӕндӕр адӕмыхӕттыты ӕмдзӕвгӕтӕ куы ратӕлмац кӕны, уӕд самайы фидар хид, хӕлардзинады хид. Уымӕн ӕвдисӕн, абон цы цауыл дзурдзыстӕм, уый. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ирон классик Джусойты Нафи ратӕлмац кодта балхъайраг фыссӕг Кайсын Кулиевы ӕмдзӕвгӕтӕ. Уыцы куыст нымад ӕрцыди ахсджиагдӕрыл. Бӕлвырддӕр та йыл ӕрдзурдзыстӕм нӕ абоны уазӕг, фыссӕг, публицист Цомартаты Изӕдбегимӕ. Изӕдбег, дӕумӕ гӕсгӕ цавӕр ахадындзинад ис Нафи Кайсын Кулиевы ӕмдзӕвгӕтӕ ирон ӕвзагмӕ кӕй ратӕлмац кодта, уыцы хъуыддагӕн? Мӕхӕдӕг дыууӕ радзырд йеддӕмӕ никуы ратӕлмац кодтон уырыссаг ӕвзагӕй иронмӕ. Ӕмӕ йӕ зонын, тӕлмац кӕнын ӕнцон нӕу. Прозӕ ӕмӕ иугӕр прозӕ афтӕ зын тӕлмацгӕнӕн у, хъуамӕ дыууӕ ӕвзаджы дӕр хорз зонай, цӕмӕй хорз ратӕлмац кӕнай, уый тыххӕй. Стӕй дӕм хъуамӕ уа литературон курдиат, стӕй сӕрӕй хъуыды кӕнын фӕразай, стӕй зӕрдӕ, уыдон иууылдӕр иумӕ хъуамӕ архайын кӕной. Мӕнӕ талф-тулфӕй куы ратӕлмац кӕнай, уый ницы у. Йе прозӕйы афтӕ зын кӕм у, уым поэзийыл ахъуыды кӕнут, уым ритмикӕ дӕр и, рифмӕ дӕр дзы и, ӕмӕ дзы музыкалон ахаст дӕр. Ӕмӕ уыдон иууылдӕр цӕмӕй бахъахъхъӕнай, уый тыххӕй хъуыдыйӕ фӕиуфарс вӕййы, кӕмдӕрты дзы фӕиуфарс вӕййы. Иу англисаг фыссӕгӕн, дам, йӕ роман ратӕлмац кодтой, ӕмӕ иу ӕвзагмӕ иннӕ, иннӕ, ӕмӕ йӕ фӕстӕмӕ англисаг ӕвзагмӕ куы ратӕлмац кодтой, дам, афтӕ зӕгъ, уый мӕн нӕу. Мӕ уацмыс нӕу, нал ӕй базыдта. Тынг зын у тӕлмац кӕнын. Ӕмӕ ирон поэттӕ дӕр арӕх райдайынц тӕлмац кӕнын. Ӕмӕ се ппӕт бӕрзонд ӕмвӕзадыл нӕ вӕййынц. Мӕнӕ ацы чиныг райстон мӕхимӕ, мӕ та ногӕй бакастӕн асиаг уадындз. Рауагъта йӕ Нафи ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта Кайсын Кулиевы ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕмӕ мӕ дисы сыфтау. Нафи уыди драматург дӕр, Нафи уыди публицист дӕр, Нафи уыди ӕмӕ цы нӕ куыст кодта, цыдӕриддӕр жанртӕй уыдон се ппӕт дӕр прозаик, диссаджы прозаик. Уӕдӕ йӕ роман кӕуылты фыдӕлты туг чи нӕ зоны. Зын иу хатт афтӕ зӕгъын, дӕ уацмыстӕй зӕгъын ӕппӕты тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы урс-урсид мит. Кӕмдӕр дзы ирон адӕмы хъысмӕт цыма парахатдӕрӕй равдыста. Стӕй цалынмӕ цал уацы ныффыста, мӕнӕ Кулиевӕн йӕхиуыл дӕр, йӕ уацмыстыл дӕр иу цалдӕр ныффыста. Ӕмӕ мӕ дисы фтауы, Цотыппӕт хъарутӕм кӕцӕй ӕвзӕрыди, уыйбӕрц хъарутӕм кӕцӕй ӕвзӕрыди, уый мӕ дисы фтауы. Ер Кулиев куы амарди, ацы чиныг ход рауагъта, нал дзы фсӕрмы кодта. Уымӕн ма адӕймаг куы амӕла, ма дзы цы фсӕрмы кӕныс. Фӕлӕ йӕм йӕ уарзондзинад уыйбӕрц уыди, йе фсарм уыйбӕрц уыди, ӕмӕ сӕ ацы чиныг ратӕлмац кодта уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ, йӕ хуыздӕр ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕмӕ ма дзы хатыр дӕр куры. Ахӕм диссаджы Нафи уыди. Ӕмӕ дисы фтауы, дисы, куыд хорзӕй, куыд хорз сӕ ратӕлмац кодта, той мӕ мын ӕхсызгон у. Ахӕм лӕг не хсӕн кӕй уыди, мӕ уыцы рӕстӕг кӕй цардыстӕм, ӕмӕ йӕм уыйбӕрц хъарутӕ, стӕй уыйбӕрц уарзондзинад, уыйбӕрц хӕлардзинад ӕм кӕй уыди, уый у тынг раппӕлинаг хъуыддаг. Ир, мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй Нафийӕн уыцы хъуыддаг йӕ къухы бафтыдаид, уый тыххӕй Кулиевимӕ хъуамӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыдаиккой хорз хӕлӕрттӕ, ома кӕрӕдзийы зӕрдӕйы ныхас хъуамӕ ӕнцонтӕй ӕмбӕрстаиккой. Де ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хуыздӕр зондзынӕ, цавӕр ахастытӕ уыд се хсӕн Нафи ӕмӕ Кулиевӕн? Йӕхӕдӕг ӕй фыссы ирон поэт, драматург, тӕлмацгӕнӕг, стыр ирон фыссӕг Плиты Грис йемӕ зонгӕ уыди Кулиевӕн. Ӕмӕ йӕ фӕндзай ӕвдӕм азы Грис базонгӕ кодта Кулиевимӕ. Ӕмӕ ма уый дӕр, уый дӕр раппӕлинаг хъуыддаг у. Уыцы дыууӕ стыр фыссӕджы кӕрӕдзи кӕй зыдтой. Зӕгъӕм, афтӕ куы зӕгъон, Нафи Плиты Гришӕй стылдӕр фыссӕг у, зӕгъӕд ныхӕстӕ кӕндзынӕн. Плиты Гриш ирон адӕмӕн у кадхӕссӕг, стыр кады нысан. Ӕмӕ Хёй банкъардта, Кулиев куыд стыр поэт у, уый. Ӕмӕ ма йӕхӕдӕг банкъардта уый иу, фӕлӕ ма Нафийы дӕр слымӕн кодта. Ӕмӕ Хёдӕй фӕстӕмӕ тынг лымӕн уыдысты ӕмӕ дын куы зӕгъын, цалдӕр. «Дружба народов» йӕ журнал ӕмӕ уырыссагау йыл цалдӕр уацы дӕр ма ныффыста Нафи. Цавӕр темӕтӕм бавнӕлдта Нафи тӕлмац кӕныны рӕстӕг ӕмӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уыцы темӕтӕ цӕмӕ равзӕрста сӕрмагондӕй? Ацы ран раст куы зӕгъон, уӕд ӕрдӕбон цы темӕты кой скодтон, уарзондзинад, ныййарӕгмӕ, чызгмӕ уарзондзинад, ныййарӕг мадмӕ, фыдыбӕстӕмӕ, райгуырӕн бӕстӕ, ӕрдзы рӕсугъддзинӕдтӕм, стӕй хӕсты хабӕрттӕ. Уыдон ирон поэт ахӕм нӕй, зынгӕ поэттӕй, уыцы тематикӕтӕ кӕмӕ нӕй, уыцы темӕтыл се ппӕт дӕр фыстой. Фыста сыл Кулиев дӕр. Йӕ ацы чиныджы афтӕ куы зӕгъон, мӕнӕ дун-дуне рцахста ӕмӕ йӕ равдыста, зӕгъгӕ, уӕд гӕдыр хӕстӕ. Уыцы темӕтӕ сты уымӕ дӕр. Фӕлӕ сӕ мӕнӕ ӕрдӕбонӕй куы дзырдтон, сыдывд ныхӕстӕй нӕ, стӕй дурнад фӕндагыл нӕ цыди, фӕлӕ дзы ног ахорӕнтӕ, ног аивадон ахорӕнтӕ зардта. Ӕмӕ сӕ аивдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр ӕмӕ зӕрдӕмӕ хъаргӕ дӕр кодта. Ӕмӕ уый, уый мӕнмӕ гӕсгӕ стыр курдиаты нысан у. Ӕмӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уыцы тӕлмацты адӕмы зӕрдӕмӕ фӕндаг ссардтой? Йӕ рӕстӕджы ссардтой, фӕлӕ ацы ран та парахатдӕр ӕвналын хъӕуы. Уыдысты Кишоков, Кугултинов, Гамзатов, Кулиев, се ппӕтӕй дӕр ӕппӕлыдысты советон рӕстӕджы. Зӕгъӕн ис, уӕлӕрвтӕм сӕ систой цыдӕриддӕр раттӕн уыди премийӕ ӕмӕ кадджын номӕй уыдон иууылдӕр райстой. Фӕлӕ дӕ фарст ӕртӕккӕ ма сӕ ӕрыгӕттӕ зонынц. Хъыгагӕн нӕ. Хъыгагӕн нӕ, стӕй сӕ хъӕугӕ дӕр нӕ кӕнынц. Мӕ уый стыр бӕллӕх у. Хъуамӕ ахӕм фысджыты, стӕй мӕнӕ дӕ бон кӕй кой скодтон, уыдонӕй дӕр дӕлнӕрӕвы Плиты Грис. Уыдонӕй иу дӕр ахӕм Чермен нӕ ныффыста, стӕй ахӕм Давидмӕ Сослан нӕ ныффыста, стӕй Авцукъай нӕ ныффыста. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, се ппӕтӕй бӕрзонддӕр уыди, фӕлӕ сӕ фарсмӕ ныфсджынӕй нӕ бон сӕвӕрын кӕй у, уый Плиты Грис. Фӕлӕ ирон адӕммӕ уыцы ӕнахуыр миниуӕг и, ӕмӕ кӕрӕдзи ӕппӕлыны бӕсты кӕмӕйфӕнды дӕр раппӕлдзысты. Искӕйы ӕрхуынын нӕхи сызгъӕринӕй тынгдӕр рттивы. Мӕ мын хъыг у, Грис Содоны ӕхсӕн кӕй нӕ уыди йӕ рӕстӕджы. Адӕмон поэты ном ӕмӕ йын Къостайы преми дӕр радтой. Мӕнӕ цард куы фӕзылди, советон хицауад ӕппӕрст куы рцыди, уый фӕстӕ. Ӕмӕ уӕддӕр бузныг, фӕлӕ йӕхӕдӕг куыд загъта, уый диссаджы ныхас у. Лӕмӕгъ ӕмдзӕвгӕтӕ куы фыстон, уӕд та мын Козойты Арсенимӕ орден радтой. Хорз ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын куы райдыдтон, хорз уацмыстӕ, уӕд та дам мӕ куыстӕй ратардтой. Ой, ирон адӕммӕ хорз миниуӕг нӕу. Ӕмӕ куы аивиккам, ӕмӕ йӕ ныхмӕ куы стох кӕниккам, уыцы нӕ миддунейы уыцы хӕрамдзинад, уӕд бирӕ рамбуликкам царды. Ӕмӕ Нафийы койгӕнгӕйӕ, уӕд та ӕнӕмӕнг ирон адӕммӕ Кулиевы ӕрбахӕстӕг кӕнынмӕ кӕй хъавыди, уый дызӕрдыггаг нӕу. Фыццаг тӕлмац уыд уый размӕ Евгений Онегин дӕр ратӕлмац кодта, бирӕ ратӕлмац кодта, Пушкинӕй цас ратӕлмац кодта. Уыдоны кой нал кӕнын, уызмӕ ныртӕккӕ ӕрмӕстдӕр ай кой кодта, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕндӕр ӕнӕхъӕн раман ратӕлмац кӕ. Рӕстӕг та йын кӕцӕй фӕци рӕстӕг. Бузныг, стыр бузныг. Ныр та ныхасы бар раттӕм нӕ артисттӕн, уӕ хорзӕхӕй. Ӕнӕазымӕй рацардтӕн мӕ рады. Мӕ тасы сӕр ӕвиппайды мӕлӕт. Сӕрд мӕм нӕ уыд куысты уӕззау нымады. Зымӕг-иу уыд цъӕхдзаст уалдзӕг мӕ мӕт. Хӕххон лӕппу, ӕз никуы тыхстӕн кадыл. Цӕхх ӕмӕ дзулӕй кодтон ӕз минас. Цъӕх кӕрдӕгӕй-иу уалдзӕг зӕрдӕ ради, фӕззӕгмӕ цин, зӕрины тыхст бӕлас. Мӕ балцы-иу сӕумӕцъӕхӕй фӕцыдтӕн, тыхсты бон кодтон раст адӕмау сӕр. Зӕхкусӕг кӕй дӕн, уымӕй буц нӕ уыдтӕн. Нӕ уыдтӕн никуы гени, йе хъайтар. Ӕз раст лӕгау мӕ хъысмӕтыл хъӕцыдтӕн. Ӕцӕг иу хатт гӕдыми дӕр зыдтон. Мӕ чъиу хиды сӕрдтон куысты мӕ цыдтӕн. Зымӕг мӕ бонтӕ хъарм къӕсы тыдтон. Ӕз никуы тарстӕн кусӕг лӕг уӕвынӕй. Фӕсдзӕуин йӕ фӕтӕг нӕ уыд мӕнӕй. Ӕрмӕст-иу зарӕг зӕрдӕйы рӕбынӕй Ӕз фехстон арвмӕ рагуалдзӕг фӕрнӕй. Чи уарзта мӕн, чи мӕн фыдгулау тардта, Фӕлӕ мын уыд лӕджы хъыг кӕнын зын. Ӕз уарзтон цард, рӕстаг лӕгӕй фӕцардтӕн. Ныр дзы мыййаг куы схицӕн уон, тӕрсын. Бузныг, стыр бузныг, абон нӕ студиимӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ ныхас рауад тынг цымыдис ӕмӕ уын ӕз зӕгъын стыр бузныг. Нӕ равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ. Уӕдӕ уал ӕрхуыссын кӕндзыстӕм нӕ цырӕгъты рухс дӕр. Мӕйы фӕстӕ та сӕ ам, не студийы ногӕй ссудздзыстӕм. Ӕз уын зӕгъын хӕрзбон нӕ ног фембӕлдмӕ.